Conversational Latin. Commentarius puerorum de quotidiana sermone. Corderii. Asking for someone. Quidam te quaerunt? Quidam te quaerunt? Quidam te quaerunt? Quidam te quaerunt? Quidam te volunt? Quidam te volunt? Quidam te volunt? Quidam te conventum volunt? Quidam te conventum volunt? Quidam te conventum volunt? Tu quaeraris a quodam? Tu quaeraris a quodam? Tu quaeraris a quodam? Tu quaeraris a quodam? Quidam te vult convenire? Quidam te vult convenire? Quidam te vult convenire? Nescio quis te vult alloqui? Nescio quis te vult alloqui? Nescio quis te vult alloqui? Equis me quae sivit? Equis me quae sivit? Equis me quae sivit? Equis me quae sivit? Nunquis me voluit? Nunquis me voluit? Nunquis me voluit? Nunquis me voluit? Frater venit te ac cersitum. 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 Ac cersor domum. Ac cersor domum. Ac cersor domum. Ac cersor a patre. Ac cersor a patre. Ac cersor a patre. Paucis te vult, pater meus. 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 Est quod te velit, magister noster. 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 Vidi quendam qui te quaereret. Vidi quendam qui te quaereret. Vidi quendam qui te quaereret. Ubi est ipse? Ubi est ipse? Ubi est ipse? Ubi est ipse? Ubi es est? Ubi es est? Ubi es est? Ubi es est? Non sum ille.
Non sum ille. Non sum ille. Non sum ille.